Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, Petsa 3 kan bulan ng September taon 2022, liwat ming ihatod sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon pun Lunes hasta Sabado, live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News Official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa ngaran kan bilog na news team, ako po ang sindong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, City Administrator Elmer Baldemoro liwat nagpagirumdum sa mga event organizers, magpaaram muna sa lokal na gobyerno kanaga antes magsagibo nin anuman na aktibidad may koneksyon sa Peña Francia Fiesta. Ang detalyes hali ki Joel Sulina. Inaunang duon ni City Administrator Elmer Baldemoro na kinakaipuhan igwaning koordinasyon asin pagtugot hali sa simbahan asin lokal na gobyerno ang anumang aktibidad o okasyon durante kan selebrasyon kan Peña Francia Festival. Sigon sa City Administrator, mayo ning paaram asin day tutugutan ang sarong aktibidad kung ini daining permit asin suway sa pinagbamando kan Presidential Proclamation No. 33 na nagdideklara na ang selebrasyon kang regional fiesta kang Our Lady of Peña Francia na 300 years na ang nakalilihis, naging parte na kang historya asing kultura kang Kabikulan. Kaya man ang gabos ng programa asin aktibidad sa kapistahan dapat mamantinir ang formalidad lalo na ang solemnidad kaini sa pagtatarabangan kan simbahan asin kang gobyerno lokal. Dangan, pigdidisganar ang mga dai maninigong aktibidad, siring kang street parties, irinuman sa mga plaza asin tinampo, asin iba pang kabaying na mga aktibidad. Mga activities pertaining to Peña Francia Fiesta, kay puhan ng permit hali sa City Hall dahil pigre-regulate po itong mga activities na dahil po pwede, lalo na itong mga activities na arog kang beer plaza and itong mga bikini open ay mga arog na contest or pageant na nakalaog sa Novenary Mass. Kung manunutaran po ang Miss Bicolan Jangani and other pageant na ginigibo po yan outside the Novenary Mass celebration. So, iyo man po yan itong pigsusunod pang lokal na gobyerno kang Naga para maiwasan ta po itong mga arugayan na controversy na may nagbutwa na naman na may sarong event na nagigibuhon na mayo man pagtugot po hali sa syudad na ito palang gigibuhon sa barangay. Sinabi man ni City Administrator Baldemoro, nakaulay naman ninda ang organizers kan Beer Plaza na may hot bodies competition asin ini naghagad na ning dispensa sa saindang naging kakulangan asin kinasabitang kontrobersiya. Po si punong barangay and pig-revoke na itong permit and ito man pong organizer nagdigdina, nagsabi man na ang huna dakya ninda sa barangay gigibuhon dahil nakaipuhan ng permit halik sa city. So dahil na po ito madadagos and para po dahil na magkaigwa ng controversy ng sa tuyang Peña Francia Fiesta. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto sa kasumpay na bareta, Basilica Minore de Peña Francia na ugma asin nagpasalamat sa pagkontra kan lokal na gobyerno kan Naga sarong civic activities na pasok sa nobenaryo kan Peña Francia Fiesta. Ang detalyes kayan hali kay Paulo de los Santos.
Pigtawan doon ni Reverend Father Juan Pablo Carpio, parish priest na naka-assign sa Basilica Minore de Peña Francia na uyon ang mga civic activities nagigibon sa syudad din Naga sa siyam na aldaw na kapistahan kan Nuestra Señora de Peña Francia na nakatalaan pon Setyembre 9 aldaw nin traslasyon sagkod Setyembre 18 aldaw kan piyesta. Ini katakod kan pagpakansilar kan lokal na gobyerno asin kan Archdiocese kan Cáceres sa Beer Plaza and Search for Hot Bodies 2022 sa covered court kan Barangay Concepcion Pequeña na nakatalaan kudta nagibuhon sa Setyembre 10 ikadawang aldaw kan selebrasyon. Marorumduman kan mga nakalisa ng aldaw pigkondenar ni Alcalde Nelson Legacion sa paagi kan sa iyang FB post ang nasambit na aktibidad na pig-organisar kan Gun Resto Bar. Sa iyang post, pigsabi kan alkalde na daay pigtutugot ang mga siring na aktibidad na mayong permiso sa lokal na gobyerno lalo kung gigibuhon mantang kasagsagay kan Peña Francia Fiesta basado sa post kan alkalde na pigpapasuspender kan lokal na gobyerno asin kan Archdiocese ang mga siring na aktibidad sa panahon kan nobena para sa mahal na ina bilang pagmantinir sa solemnidad kan kapiestahan. Sa postman ni City Events Protocol and Public Information Officer Alan Riondanga, pigdeklara kay ni na unauthorized event ang Beer Plaza in Search for Hot Bodies 2022 huli ta daiman inipigtawan in permit gikan sa lokal na gobyerno asin bilang pagpreserbar sa solemnidad asin sensitivity kan nature asin karakter kan festivities katakod kan piyesta susog sa Presidential Proclamation number 33 series of 2010 na nagdedeklara sa syudad din Naga bilang pilgrim capital kan rehiyon Bicol. Segun kay Carpio, nakasentro ang mga aktibidad katakod kan piyesta sa debosyon sa mahal na ina. Pigsabi pa kan padi na nakatutok sa saindang debosyon sa mahal na ina. Ang mga bisita sa syudad din Naga, pigtawan doon ni Carpio na bastante na para sa marhay na dalagan kan ekonomiya kan syudad, ang pag-abil kan mga bisita sa mga hotel, asin iba pang serbisyo sa Naga, kaya dai naman maninigo na dugangan pa kan mga aktibidad na dai uyon o kontra sa obheto kan selebrasyon. Baga ang mga hotel star as early as July fully booked na ning para sa September. Paano? Nagdidigdi yan para kina. Bako yan sa kung ano pa man aktibidades na mabiro plaza ngayon, mga araw kanino. Dahil para kina yan. Na yung pagdigdi lang ikan mga peregrinos, pero bastante na kayang ang pwedeng maitao para sa ekonomiya ng Naga, sa mga negosyante, di ba? Sa mga restaurant, sa mga ano. E then nakita kayo pa magparadagdag pang activities na para kaya maugma. Maugma na nga ni civic and religious activities. Oo. Tapos, lalong-lalo na yung mga aktibidad na tumang pa sa objeto kapag seselebrar kang fiesta ni Ina. Ako kayo itong mga medyo... Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto, sa ibang bareta, 20 mga opisyal na kandidata sa Miss Bicolandia 2022 formal nang ipigpresentar sa publiko. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Formal nang napili asin naipresentar sa publiko ang 20 gabos na mga opisyal na kandidata para man sa Miss Bicolandia 2022. Nagilibo sa Robinsons Mall sa siyudad ng Naga na inatindiran kang Miss Bicolandia Exicom na pinamamayuhan kan chairman na si Kagawad Dr. Sunny Ranyola, Mayor Nelson Legacion kaibaan sa iyang First Lady, Attorney Marion Legacion, Vice Mayor Nene de Asis, Kagawad Joe Perez, Vice Chair kang Miss Bicolandia Exicom asin Kagawad Gail Abunal. 35 gabos na mga kadaragahan hali sa manlain-lain na probinsya sa Bicol Region ang nagbali asin 20 sa mga ini ang napili asin dineklarang official candidates na binistong sinda Mary Denise Alexandre Nueva kan Bula, Sandip Kater kan Iriga City, Tricia Georgia Aganan kan Sorsogon, Cassandra Siton kan Siruma, Margaret Briton kan Tabaco City, Eileen Dicano kan Labo, Camarines Norte, Jeanette Reyes, Pasacao, Camarines Sur, Maria Alexa Garcia, Kampulagi Albay, Mary Joy Daliray, kang Naga City, Rainsfer Criseta Ranara, kang Naga City, Rima Adacodina, kang Naga City, Reynalyn Praferosa, kang Naga City, Ludin Timola, kang Baras Catanduanes, Iris Oresca, kang Naga City, Princess Joy Plotado, kang Baaw,
Dara Sofia Cartujano kang Naga City, Jean Isabel Bilisano kan Malilipot Albay, Rosa Lexi Isidoro kan Virac Catanduanes, Janelle Mendy Calleja kan Sorsogon, asin Janine Amad kan Mercedes Camarines Norte. Sigun sa Exicom kan Miss Bicolandia 2022, nag-agi sa higot na pagsirni para man makapasara sa pinaghahagad na qualification asin standard kan pageant ang mga nasambit na kandidata. Asin siniguro gabos, bakunado ng booster shots ang mga kandidata bilang proteksyon sa COVID-19. Ang Miss Bicolandia Beauty Pageant nakatalaan nagibuhon po alas 7 ng Banggi hasta alas 10 ng Banggi sa Setyembre 7 ngunya na taon sa Jesse M. Robredo Coliseum. Ang makakoronahan bilang Miss Bicolandia 2022 marisibi ng 250,000 pesos asin SAS. Mantang ang first runner-up marisibi ni 150,000 pesos asin SAS, 75,000 pesos man asin SAS sa second runner-up, SAS asin 50,000 pesos sa third runner-up asin 25,000 pesos man asin SAS sa fourth runner-up. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, solemnidad sa traslasyon proseson ngunyan taon pighagad kan Archdiocese kan Cáceres sa mga buyadores. Ang detalyes kayan halik ki Paulo de los Santos. Liwat nagpagirumdum ang simbahan sa mga kalalakihan na maot magpartisipar bilang mga boyador sa traslasyon procession sa Setyembre 9 na magparehistro sa kanya-kanyang parokya tangani makalaog bilang miyembro kan Confradia de San Jose. Segun ki Reverend Father Francis Tordilla, Rektor kan Holy Rosary Minor Seminary, ang paglimitar sa mga miyembros kan Confradia, sandas kan mahal na ina, asin El Divino Rostro, sa religious activity, pigmaot kan Archdiocese kan Cáceres, na piguyunan man kan gobyerno lokal kan syudad din Naga, tanganing magarantiya sa mga relihiyoso, ang piglalao man na solemneng dalagan kan prosesyon ngunya na taon, kumpara kan mga nakalis sa taon, bago ang pandemya. Pigsabi ni Tordilla, ang mga miyembros kan Confradia, asin mga men in uniform sana, ang tutugutan na magbulig sa mga andas, huli sa maninigong spiritual formation na itatao kan simbahan sa mga ini sa Setyembre 3 alas 7 nin Banggi sa Basilica Minore, asin instructions sa pagpasunod ninda sa health protocols sa prosesyon. Dugang kan padi masasara ninda sa registration sa mga parokya ang mga lalaki na desidido na magdebosyon sa traslasyon asin masyerto man na day mababasang-basang ang religious activity. Mientras tanto, pigbuyagyag ni Tordilla na dedikado ngunyan ang simbahan na pasakayon sa pagoda sa fluvial procession sa Setyembre 17 ang 200 na medical frontliners, kaya bukas man ang mga parokya sa mga frontliners na maut magsakay sa pagoda para sa saindang registration. Imbitado man ang mga estudyantes na nasa secondary asin tertiary level gikan sa mga pampubliko asin pribadong eskwelahan na magpartisipar sa aktibidad. Sa pinaka-highlight, magkakaigwa lang kitang kadigit na modifications, like ang sisay lang pwede magbuya itong mga miyembro kang Cofradia de San Jose. This is to guarantee na nag-undergo ng formation, at the same time ma-observe sila kang health protocols. So sa mga mabuya na dapat maging miyembro kamo kang Cofradia de San Jose. So maging man po itanganing masara ta itong mga taong maralaog in the sense na sinisidido talaga magbuya, mag-undergo ng formation ta. Dahil pwedeng basang-basamon man ang satuyang ang imahen kan satuyang mahal na ina. At the same time, ma-remind me manggiraray through this Cofradia ang pag-observe ng health protocol. So magduman ka mas. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, nagkapirang lugar sa Ciudad de Naga na masasakop kan signal jamming durante kan civic asin man religious activities sa nagdadangadang na Peña Francia Fiesta padagos sa pigdideterminar. Ang detalyes kayan halik ki Joel Sulina. Initialmente sa traslasyon asin fluvial procession pasana, ipapasunod ang network signal jam ngunya na maabot na petsa 9 kan Setyembre asin sa petsa 17 kan Setyembre ngunya na taon katagod Peña Francia Festival. Sa ginibong press briefing o kapihan sa PIA kang aldaw na Biyerkules sa Summit Hotel, sinabi ni PSO Director Rene Gumpa
Igwanan ng initial na recommendation ang intelligence community as in National Intelligence Center nga ring isuspindi temporalyamente ang signal kan mga telcos partikular cellphone durante kan duwang religious events ngunya na kapistahan kung sain sarong resolusyon man ang naipasar kan sangguniang panglungsod para digdi dangan ang proposal na ini final na aaprubahan kan simbahan sa paagi ni Arsobispo Rolly Tirona asin ni Mayor Nelson Legacion bilang mga responsible officers kang IMT, JOC Interagency Task Group antes ining iimplementar para sa seguridad kang publiko durante kanasambit na duwang major religious event. Sa proposal, maduran ang signal jam sa aldaw kan traslasyon poon alas 11 ning aga sagkod alas 6 ning banggi asin ipapasunod man ini sa aldaw kang fluvial procession sa mga espesipikong lugar na dakul ang volume kan tao na mapartisipar asin maatindir kan duwang nasambit na aktibidad kan simbahan katakod kan selebrasyon kan kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa satuyang Joint Task Group on Security, sa assessment po ninda kang satuyang intelligence community, the recommendation will come from them. Madidesisyonan po ini pagkatapos kang urulay with the Archbishop and Mayor Son. Pasa na sa MOYA, so draft recommendation kang satuyang intel operatives. May proposal po. In fact, approve naman kang satuyang sanggunian so proposal na itong temporary suspension of signals. But this will depend again on the final approval of of the Archbishop and Mayor. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. At saan babalikan ta, di ba, pang mga bareta pagkatapos ka nagkapi ng mga pagirumdum. After a 2-year break, we will once again witness the most awaited civic and religious events of the Peña Francia Festival 2022. August 28, public presentation of Miss Bicolandia official candidates, 5 p.m. Robinson's Naga. September 3, Miss Bicolandia swimsuit and gown competition, 6 p.m. at Vista Mall Naga. September 7, Miss Bicolandia coronation night, 7 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. September 9, Peña Francia Traslacion procession at 3 p.m. September 14, Scouts Parade, DXMC and DBC exhibition at 7 a.m. September 15, Civic Parade and float competition at 7 a.m. September 16, Bicol Regional Military Parade at 7 a.m. and Majorettes and Band Exhibition at 12 noon at Plaza Quezon. And on September 17, Peña Francia Fluvial Procession, 3 p.m. The Peña Francia Festival is presented by the Naga City Government, headed by Mayor Nelson S. Legacion and Vice Mayor Nene Diasis, in partnership with our diamond sponsor, Robinson's Naga. Celebrate delightful moments with your family and friends at our favorite place, Robinson's Naga. With the support of our gold sponsor, Philworks Construction and Supply, Quality, Accuracy, Miss Grace B. De Leon, General Manager. With the participation of our Sapphire sponsors, Motor Trade, Motorciclo, Sigurado, Alaga Carito, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes, Uma Residences, and Deca Centrio Mid-Rise Apartments, Phil Invest Land Incorporated, developer of Naga's first master plan condo community, the Futura Monte, Villa Caceres Hotel, the Gem of Bicolandia, and 2022 Miss Bicolandia's official residence, Alaska Milk Corporation. Wala pa rin tatalo sa Alagang Alaska. Alaska celebrating 50 years of Alaga. Smart Telecom. Worry no more as you can now switch to Smart while keeping your number in just 3 easy steps. Make the switch now and experience the hashtag Power of Smart. Southstar Drug, your care expert. Shell, Shell V-Power, Shell Go Plus, Shell Select. Pearl sponsors, Sutherland Global Services, Mega Fishing Corporation, Mega Sardines, Vista Mall, All Day Supermarket, All Home, Bake My Day and Coffee Project, Globe Telecom, Coca-Cola Beverages Incorporated, Mesa Restaurant, Liao Liao,
Shift to the future. San Miguel Brewery, Dito Telecommunity, Ruby sponsors, Quantrix Enterprises Incorporated, Land Bank of the Philippines, Liton Hotel, Hotel Sogo, Ginebra San Miguel, Universal Rubina Corporation, manufacturer of Nissan Cup Noodles, Jack and Jill Magic, Cream O, Nuts and Wafer, GCI Construction and Supply, Pepsi Cola Philippines, Carl's Catering, Primo's Hotel and Resorts, The Avenue Plaza Hotel, SM City Naga, Patrons, Palawan Pawn Shop, Palawan Express Pera Padala, Angena Trading, Frabel Corporation, LCC Malls, PT Mayora, Jollibee Foods Corporation, Mang Inasal, Moraville The Garden, Veron Web Enterprises, Ionic CMD, Camellia Pili, Nature Spring, and Atlantic Bakery. Ang sa inyong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Balik kita sa satuyang pagbabareta, values formation para sa mga empleados kan lokal na gobyerno kanaga na mawat magboya sa traslasyon. Ginibo sa City Hall. Ang detalye sa halik kay Paulo de los Santos. Inatindiran ka mga parabulig na empleyado kan City Government of Naga ang ginibong Voyadores Formation Seminar na ginibo sa People's Hall kan City Hall aldaw na Biyernes para makapagpartisipar sa Traslasyon and Fluvial Procession ngunya na taon katakod Campenya Francia Festival. Sigod kay City Administrator Elmer Baldemoro, pinanginutan ni the Engineer William Menes, Formation Coordinator asin ni Sir Rafi Antonio Sr., ang Overall Coordinator kan Confradia de San Jose, ang pagtaong giya asin lektura sa mga empleyado na mabulig sa andas asin istandarte kang Nuestra Señora de Peña Francia asin Divino Rostro sa aldaw kan traslasyon sa maabot na petsa 9 kan Setyembre asin Fluvial Procession sa maabot na Setyembre 17 aldaw na Domingo. Itinukdo sa mga partisipante ang pagdebosyon ka mga buyador asin parabulig lalo na mga dapat nagibuhon sa panahon kang nasambitan ng mga prosesyon kasabay ang solemning pagpapangadji o pag-aram sa kagurang ng Diyos asin sa patrona kang kabikulan magpuon sa traslasyon sagkod sa Fluvial asin masiguro na maging husay ang pagdara asin pagatod kan Nuestra Señora de Peña Francia sa iyang shrine o istaran sa Basilika na mayoning aberya pagpapasaway asin nakukulugan na kapwa buyador. Formation dahil ini pong mga buyadores na digdi sa City Hall, ini mga empleyado ta na nagbubuya man, minanigo po na magkaiguan ng formation seminar dahil ngayon po baga ay babalik naman itong tradisyonal na pagbuya. So mas maray na magiyahan giraray sinda and maging ihemplo dahil sinda po itong mga empleyado kang syudad. So mas maray na sinda itong pangarugan kang ibang mga buyadores. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, sa ibang bareta, dagdag na biyahe kan mga bus piglalauman ngunya na kasiributan sa Peña Francia Fiesta. Ang detalye sa halik kay Paulo de los Santos. Iguana ning 83 na biyahe ni mga buses Manila, Naga vice versa kada adlaw. Anhali asin pasiring sa Bicol Central Station puon kang bulan ning Agosto. Sagod sa presenteng bulan asin ini nilalaumang malangkaw pa huli kang kapistahan asin peak season. Ini ang sinabi ni Bicol Central Station Terminal Manager Nonoy Reforzado na nilalauman na ninda lalo na ngunya na padagos na lilindungan ning Alert Level 1 ang Naga City. Suway padigdi ang dugang ng mga biyahe ka mga local buses na nagbabiyahe hali sa syudad pasiring sa mga pagtaraid na probinsya asin banwaan vice versa kada aldaw na may sagkod 70% o nasa sobra sa 150 na mga local buses basado sa saindang datos. Kung kang nakaaging bulan, kang July, 72.6% pa sa nakita or 73
trips per day. Ngunyan po igwana kitang 83 trips per day. And inaasahan tang ngunyan September mataas pa yan. And ang sa tuyang estimate, dahil nga ni sa Peña Francia Festival, tibaad mag-abot na kita sa sanggatos na biyahe sa sarong aldaw. Ano po? And baka nga ni magsubra pa dahil inaasahan tangon yan baga na talagang dakulan na mauruling mga katugangan tahali sa iba-ibang lugar. Sarado man, kang kita kang Bicol Central Station sa bulan ng Agosto ngunya na taon, nakuha na kaini ang target na gross monthly income na 3.5 million pesos. Asin ini, nilalaumang malangkaw pa. Kunya na August, ano po, kung kang mga nakaaging bulan, ang tatuyang monthly income kan January nga ni hanggang February 1.7 gross income lang sinakuata dyan, and na-hit na po kang Bicol Central Station si 3.5 million. So ang sabi ko po nga ni kayan, kaipuan pa nin 500,000 na kahigusan para maibalik si dating income kang terminal, which is ang average kayan talaga on a monthly basis is 4 million. Ano po. So, yan po ang sitwasyon kang sa tuyang Bicol Central Station. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Yan tras tanto sa iba pang mga bareta, upgrading sa power supply kan Rice Processing Center, ginibot ang aning dagdagan an ani sa paroy kan mga paraoma sa siyudad ni Naga. Ang detalyas kayan halik ki Joel Sulina. Padagos na pigtatabangan kan City Agriculture Office asin City Engineers Office an upgrading sa power supply kan Rice Processing Center sa Naga City Nursery, tanganing dagos nang ma-turnover sa City Hall ang mga dugang na rice post-harvest facilities na pigahagad sa Department of Agriculture o DA. Ini katakod kan resolusyon na pig-aproban sa Agriculture Committee hearing sa sangguniang panlungsod kan nakaaging simana mapadapit sa pigahagad na sarong unit in rice mill asin duwang rice dryer sa ahensya bilang parte kan farm mechanization na pigtutulod kan gobyerno nasyonal, tanganing matabangan ang mga local rice farmers na malagkawan an sa indang ganansya sa paroy. Sigun ki City Budget Officer Frank Mendoza, Officer in Charge kan City Agriculture Office, bibisitahon kan ahensya ano man ang oras ang nursery sa Barangay Carolina para sa evaluation kan Rice Processing Center na kaipuan upgraded ang power supply para sa tultol na pagpadalagan kan mga nasambit na pasilidad. Pigsabi ni Mendoza, sa 80 kabanin paroy na anihon kada ektarya nin umahan, hababa pa ang 14 pesos per kilo nin paroy, lalo na kun basa, huli sa mauran na panahon. Dugang ni Mendoza, hababa sa presente ang income sa paroy, mantang halangkaw ang gasto sa components kan production na kompuesto nin abono asin labor. Huli digdi, nagbaba sa 700 hectares ang sukol kan paroyan sa enterong syudad. Dati 1,800 hectares, huli naman sa maiwasan na conversion asin barakalan nin daga. Dati 1,800 hectares, huli naman sa mahiwasan na conversion asin barakalan nin daga sa syudad. Pigtawan doon ni Mendoza na maninigo na matabangan ang mga local rice farmers kan syudad sa paagi kan mga pasilidad na pigahagad sa DA para sa tamang presyo per kilo nin paroy na malangkaw pa ang kantidad kun momolinohon nin alang. Ang rice mechanization sakop na kan Rice Competitiveness Fund na pigfondohan kan gobyerno nasyonal nin 10 bilyones pesos kada taon. Ang fondo pigkolektar gikan sa taripa na pigsesengil kan gobyerno sa rice importer sa nasyon huli sa Rice Tarification Law. Specific data, i-evaluate pa yan. So itong resolution sa letter of intent permado namin ni Mayor. Tapos may final ng visitation, hindi ilingon kung okay na si Power. Dapat ka 3-phase. Ang unyan sa nursery, dapat kita 3-phase. Pero kaulay ta ng city engineer, may ginibo ng plano kung paano ma-upgrade si power supply demand. So, kumbaga, si mga kaipon, pigraralakaw ta na. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto, kontra Bansot Project, padagos na pigpapakusog kan City Population and Nutrition Office. Ang detalles halik ki Paulo De Los Santos. An maligayan asin maisalbar sa pagkabansot o mabagal na pagdakula kang mga aki. An mayorbenteng katuyuhan kan padagos na pagkakaigwanig nutrient nanay
asin Nutri Ataman kang Naga City Population and Nutrition Office. Sa entrevista kay Ma'am Rosemary Zuniga, Officer 3 kang Naga City Population and Nutrition Office, ang pagkabansot dakula ang epekto sa padagos na development kan mga kaakian dara kang kakulangan sa hustong nutrisyon, repeated infection asin kulang sa psychosocial stimulation, kaya man dai naglalangkaw o nagdadakula ang aki sa ibungkan sa iyang edad. Kaya man an sa indang opisina sa paginot ni Mr. Ryan Cedric Rintoy ang padagos sa pagmonitor, pagtaon ni multivitamins, milk supplements, asin libreng check-up sa mga beneficiaries kang Nutri Ataman asin Nutri Nanay, magpuon sa mga barangay para man pangatamanan ang mga ina o nagbabados maging ang sa indang mga saradit pang mga aki o umboy laban sa malnutrisyon na nagre-resulta kang pagkabansota. Nani ko niyo taga-alagaan ni Sinda bulan-bulan from first month of their pregnancy until 9 months. And after 9 months na naman po kaya may follow-up din po siya. Kasi kaipuanta po na atamanon Sinda from ang aki from 0 to 24 months para magkaigwasin na din exclusive breastfeeding. So may constant follow-up din ang mga barangay nutrition scholars din sa INDA. Kasi may mga peer counselors din kami sa barangay. Kaya inaataman niyo po talaga Sindang Maray. Minulit akong haputon mo pa kung taano kakaipon atamanon yan. Kasi ang problema kang Pilipinas, hindi kita nawawara kita man sa Naga City, ang problema naman yung stunting or yung pagkabansot ng mga bata. So para maiwasan ang pagiging bansot ng bata, kailangan sa sa pagbubuntis pa lang, hanggang mag 24 months ang bata, kailangan alagaan natin siya para maiwasan yung stunting. Sa pinakahuring datos kang nasambit na opisina, total na 126 na mga aki o 0.5% kang populasyon ka mga ini ang nanotaran na undernourished asin severely stunned o bansota na pinapangatamanan kang Naga City Population Office sa suporta asin tabang ka mga stakeholders. Sinabi man ni Ma'am Zuniga kadakli sa mga beneficiaries ninda iyo ang mga ina na mga hoben pa na amay nagbarados asin nag-aki na pigtataon na ninda ding counseling asin pigtutuktuan para sa hustong pangangataman sa sadiri asin nutrisyon maging kansaindang mga aki. Sa muyang beneficiary, iyo po ni ito sa mga aki, iyo po si mga undernourished na mga aki. Siring man si mga nanay, undernourished man sinda. Pero pigtawan mi para yung tingon yan po ito mga pigsasabi kang nutritionally at risk. Na kung sa ang nutritional at risk na mga nanay, ito po ni mga kadakli ka ini mga teenagers. Nagkakagawa kami one-on-one counseling para maaraman ninda kung paano ang pag-ataman ka mga aki, kung paano magkakakan, at tamang pagkakan para sa mga bados, para sa nagpapasuso. Saro po yan, tinatabangan naman po sinda na magkaigwaman sinda ng IGP. Okay. Tigre-recommend ni sinda sa ibang opisina kung gusto nila. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Iyo ang papalunadon kan simbahan sa pagoda sa fluvial procession ngunya na taon. Ang detalye sa haliki Paulo de los Santos. Bilang pagtaong onra sa mga doktor asin nurses na imbelto sa kampanya kontra COVID-19 sa laog nin 2 taon, pigtawan sinda rin pagkakataon kan Arkidiocese kan Cáceres na makasakay sa pagoda kan mahal na ina asin El Divino Rostro sa Setyembre 17 fluvial procession. Segun ki Reverend Father Juan Pablo Carpio, parish priest na naka-assign sa Basilica Minore de Peña, Francia, kan mga nakaaging taon bago ang COVID-19 pandemic, napili ang simbahan sa mga sektor sa komunidad na matatawanin pagkakataon na makasakay sa pagoda ngunya na taon. Mga medical frontliners ang napili kan simbahan na makasakay sa pagoda dugang ni Carpio sa laog din 2 taon na napenyente ang mga civic and religious activities katakod kan Peña Francia Fiesta huli sa pandemya. Ang mga doktor asin nurses ang nagserbing frontera kan komunidad sa laban kontra COVID-19 mantampig susurat ang baretang ini padagos ang pag-ako kan mga parokya sa irarom kan Arkidiocese kan Cáceres sa mga medical frontliners
na maut makasakay sa pagoda para sa saindang registration. Nasa 200 na medical frontliners ang piglalauman kan simbahan na makaparehistro para sa pagsakay sa pagoda. Every year kaya baga, pag nag-meeting na itong Fiesta Committee, dumapig determine anong sector mo niyan ang papasakayon na naman sa pagoda. And aram taman na kakabos na 2 years kitang mayong fluvial. And ang nanginutan sa to, sa pagprotehir, pakipaglaban nga to sa pandemya, inaapod na itong mga frontliners. And dahil yan, ang police frontliner man kayo ito, ang mayor frontliner man. So, specify mo lang medical frontliner na buod sabihin pwedeng doktor or nurse na na-imbelto sa napod kayo na sa gilibotang nakipaglaban kita pero itong ano po kayo na nakataman sa to sa panahon ng pandemya. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Iyan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office. Sa ngaran man kan lokal na gobyerno Naga Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, sang guniang panlungsod Naga, asin kan bilog na ANN News and Public Affairs Team, inayaan sa indong naging parabarita, Roy San Ramon, masunod na sa Tong Aramon, Allen Riondanga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo De Los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan, ang Nagangunyan. After a 2-year break, we will once again witness the most awaited civic and religious events of the Peña Francia Festival 2022. August 28, public presentation of Miss Bicolandia official candidates, 5 p.m. Robinson's Naga. September 3, Miss Bicolandia swimsuit and gown competition, 6 p.m. at Vista Mall Naga. September 7, Miss Bicolandia coronation night, 7 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. September 9, Peña Francia Traslacion procession at 3 p.m. September 14, Scouts Parade, DXMC and DBC exhibition at 7 a.m. September 15, Civic Parade and float competition at 7 a.m. September 16, Bicol Regional Military Parade at 7 a.m. and Majorettes and Band Exhibition at 12 noon at Plaza Quezon. And on September 17, Peña Francia Fluvial Procession, 3 p.m. The Peña Francia Festival is presented by the Naga City Government, headed by Mayor Nelson S. Ligacion and Vice Mayor Nenny Diasis, in partnership with our diamond sponsor, Robinson's Naga. Celebrate delightful moments with your family and friends at our favorite place, Robinson's Naga. With the support of our gold sponsor, Philworks Construction and Supply, Quality, Accuracy, Miss Grace B. De Leon, General Manager. With the participation of our Sapphire sponsors, Motor Trade, Motorciclo, Sigurado, Alaga Carito, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes, Umar Residences, and Deca Centrio Mid-Rise Apartments, Phil Invest Land Incorporated, developer of Naga's first master plan condo community, the Futura Monte, Villa Caceres Hotel, the Gem of Bicolandia, and 2022 Miss Bicolandia's official residence, Alaska Milk Corporation. Wala pa ring tatalo sa Alagang Alaska. Alaska, celebrating 50 years of Alaga. Smart Telecom. Worry no more as you can now switch to Smart while keeping your number in just 3 easy steps. Make the switch now and experience the hashtag Power of Smart. Southstar Drug, your care expert. Shell, Shell V-Power, Shell Go Plus, Shell Select. Pearl sponsors, Sutherland Global Services, Mega Fishing Corporation, Mega Sardines, Vista Mall, All Day Supermarket, All Home, Bake My Day, and Coffee Project, Globe Telecom, Coca-Cola Beverages Incorporated, Mesa Restaurant, Liao Liao. Shift to the future.
San Miguel Brewery, Dito Telecommunity, Ruby sponsors, Quantrix Enterprises Incorporated, Land Bank of the Philippines, Liton Hotel, Hotel Sogo, Ginebra San Miguel, Universal Rubina Corporation, manufacturer of Nissan Cup Noodles, Jack and Jill Magic, Cream O, Nuts and Wafer, GCI Construction and Supply, Pepsi Cola Philippines, Carl's Catering, Primo's Hotel and Resorts, The Avenue Plaza Hotel, SM City Naga, Patrons, Palawan Pawn Shop, Palawan Express Pera Padala, Angena Trading, Frabel Corporation, LCC Malls, PT Mayora, Jollibee Foods Corporation, Mang Inasal, Moraville The Garden, Verwan Web Enterprises, Ionic CMD, Camellia Pili, Nature Spring, and Atlantic Bakery. Nandito na, naman nakikita, nararanasan. Ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan. Maumang lugar, puno ng ngiti at saya. Ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan. At hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan. Pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan, galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakagat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay nadudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, upang nasasabigan, nangangatamang sa tutungan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow, we can bet there'll be no conflict. Past to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang tinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay matudugtungan. Mapag-alaga, matitiwalaan, iba'y na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauma, naganap, nasasaligan, naganap, nangangataman. Naganap. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Hello po, kumusta po kayo?
Tulad ng maraming mga lokalidad, the COVID-19 pandemic and its resulting economic fallout cost every one of us substantial hardships. At yung hirap ng 2020 at 2021 ay maaaring naging mas malala pa siguro kung hindi naging maagap at nag-step up ng mga programa ang aming city government through our Metro Naga Public Employment Service Office. Here in Naga, we localize national programs gamit ang lokal na pondo para mas maraming magbenepisyo ng mga Nagenyo, katuwang ang ating private partners. Una sa aming listahan ay ang Naga City Community Employment Program which localized Doles Tupad na nagbigay ng short-term employment para sa aming mahigit na 7,000 na mga informal workers na pinaglaanan ng 25 million pesos na pondo ng lungsod. Para naman matulungan natin yung mga maliliit na negosyante at sila ay maging katuwang namin sa pagbalik ng sigla ng ating ekonomiya, the city allocated 10 million pesos para simulan ang Naga City Business Stimulus Program. Parang katulad ito ng Pondo sa Pagbabago at Pag-asenso o P3 program ng DTI. Ang programang ito ay nagbigay tulong sa aming 157 micro and small enterprises na may 510 workers. Ang pangatlo ay para naman sa aming mga kabataan. Kung merong spesang dole, here in Naga, mayroon kaming SEFE or yung Summer Employment for Enrollment Program na nagbigay naman ng tulong sa 420 students to earn for 20 days. At ang ikaapat ay ang Naga City Tabang Tugang Program na nag-localize naman ng AKA program ng OWA that help displaced workers with startup capital to help them engage in home-based and online livelihood undertakings. 67 enterprises at 76 employees ang natulungan ng programang ito na may funding na 350,000 pesos. Our Metro Peso also understands the need for an online platform kaya bumuo sila ng Facebook page which hastened their online referrals reaching more than 670,000 individuals and gathering 23,000 followers. Katuwang ang private sector, our Metro Peso was able to realize programs such as tablets for kids of informal waste segregators covering 250 beneficiaries. Naglunsad rin sila ng Bike for Livelihood project covering 15 beneficiaries. At ito po ang kwento ng aming bayanihan para sa pagbibigay hanap buhay sa aming mamamayan. After a 2-year break, we will once again witness the most awaited civic and religious events of the Peña Francia Festival 2022. August 28, public presentation of Miss Bicolandia official candidates, 5 p.m. Robinson's Naga. September 3, Miss Bicolandia swimsuit and gown competition, 6 p.m. at Vista Mall Naga. September 7, Miss Bicolandia coronation night, 7 p.m. at the Jesse M. Robredo Coliseum. September 9, Peña Francia Traslacion procession at 3 p.m. September 14, Scouts Parade, DXMC and DBC exhibition at 7 a.m. September 15, Civic Parade and float competition at 7 a.m. September 16, Bicol Regional Military Parade at 7 a.m. and Majorettes and Band Exhibition at 12 noon at Plaza Quezon. And on September 17, Peña Francia Fluvial Procession, 3 p.m. The Peña Francia Festival is presented by the Naga City Government, headed by Mayor Nelson S. Ligacion and Vice Mayor Nene Diasis, in partnership with our diamond sponsor, Robinson's Naga. Celebrate delightful moments with your family and friends at our favorite place, Robinson's Naga. With the support of our gold sponsor, Philworks Construction and Supply, quality, accuracy, Miss Grace B. De Leon, General Manager. With the participation of our Sapphire sponsors, Motor Trade, Motorciclo, Sigurado, Alaga Carito, LYRR Realty and Development Corporation, developer of Deca Homes, Uma Residences, and Deca Centrio Mid-Rise Apartments, Field Invest Land Incorporated, developer of Naga's first master plan condo community, the Futura Monte, Villa Caceres Hotel, the Gem of Bicolandia, and 2022 Miss Bicolandia's official residence, Alaska Milk Corporation. Wala pa rin tatalo sa Alagang Alaska. Alaska, celebrating 50 years of Alaga. Smart Telecom. Worry no more as you can now switch
to smart while keeping your number in just 3 easy steps. Make the switch now and experience the hashtag Power of Smart. Southstar Drug, your care expert. Shell, Shell V-Power, Shell Go Plus, Shell Select. Pearl sponsors, Sutherland Global Services, Mega Fishing Corporation, Mega Sardines, Vista Mall, All Day Supermarket, All Home, Bake My Day and Coffee Project, Globe Telecom, Coca-Cola Beverages Incorporated, Mesa Restaurant, Liao Liao, Shift to the Future, San Miguel Brewery, Dito Telecommunity, Ruby sponsors, Quantrix Enterprises Incorporated, Land Bank of the Philippines, Liton Hotel, Hotel Sogo, Ginebra San Miguel, Universal Rubina Corporation, manufacturer of Nissan Cup Noodles, Jack and Jill Magic, Cream O, Nuts and Wafer, GCI Construction and Supply, Pepsi Cola Philippines, Carl's Catering, Primo's Hotel and Resorts, The Avenue Plaza Hotel, SM City Naga, Patrons, Palawan Pawn Shop, Palawan Express Pera Padala, Angena Trading, Frabel Corporation, LCC Malls, PT Mayora, Jollibee Foods Corporation, Mang Inasal, Moraville The Garden, Verwan Web Enterprises, Ionic CMD, Camellia Pili, Nature Spring, and Atlantic Bakery. Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan.